Subscribers le viewer popo chibai ka buk nawk cheu a. Saikot si chung PHC phak hma, PHC, tuhin chu CHC ti ding ni lem tang a ta. Saikot Community Health Centre lam pet phak hma deu lai khan ka um a. Hi lai hi Saikot si chung vengbuk a nih a. Hi taka hin Saikot si chunga inthoka Zion Veng, Saikot Zion Veng lutna lampui a um a, ei hriet angin hi lai hi Tuiṭhapui vadung kan ngai kha a nih a. Tuiṭhapui leilak hi lai hin ṭha em emin ti ngei tih an lo siem a, thir leilak detin do takin an lo bawl a. Hi thir leilak hi 2023 May thlaa hnam buoi hma daia, Manipur hnam buoi hma daia siem ṭan a lo ni ta a. Amiruokchu buoi lei khan a siemtuhai kha an fe hmang tawl lei khan siem sunzawm thei a ni ta naw a. Tulai hnai hin an lo siem a. Hi lai hin khawtlang ṭhuoitu le sawrkar tieng ṭhuoituhai hmalakna ni dingin ei hei ring a, hi lai hin Saikot Zion Veng leilak chu ṭha takin an lo siem ta a nih. Hi hi hnam le khawtlang ta ding khawma poimaw tak, hmasawnna sirbi poimaw tak a hung ni ding a nih. Leilak hi hei hraw ve reng reng ei ti, thir leilak. Hi leilak hi Pherzawl district-a Sipuikawn khaw hnuoia Mizoram le infe pawna Unity Bridge ang deua bawl kha a hawi a hi. Thir ṭha, second hand khawm a hawi naw i hieng hi. Thar hlawk vawng a hawi a nih an thir hmanghai hi, hi thir ṭha vawng. Hi a ṭuong hi. Thir phek sa ṭha tawk tak an thaw a, khu tienghai khawm khun retaining wall an siem vawng a. Khu khu Tuiṭhapui vadung kha a nih a. Fur lai chu chu a lien thei fut a nih hi lai khawm hi. A vadung ṭuong hi a lien ve lei hin. Saikot khawtlang Zion Veng, a bik takin Zion Veng, vengbuk mipuihai ta ding lem chun thil lawmum tak a nih. Hi leilak hi a um ta si si hin chu Saikot Zion Veng tieng khawm infe pawna hung awlsam ta a hin chu. An zo fel ta am a ni hi leilak hi. An la zo fel chi naw am a nih ka hriet naw a, hi lai hin leilak hei kaina lai tak khawm hi pil am a nih, rawl lungphit am a nih, balu single ei tihai kha sung a la ngai niin a hei inlang a. Hi hi Zion Veng a nih a, hi lai hi. Saikot Zion Venga in hmunhai khawm hieng hin chu hung hlu sawt ta ding a nih. Saikot Zion Venga hin in hmun man khawm a hung to sawt ring a um a, a hlu sawt ta ding a nih a. Infe pawna an hawi ta lei hin. Detin do tak el a nih. En ei ta. Leilak ṭha tak el ei hei nei thei hi Tuiṭhaphai biela Hmar nauhai ta ding chun thil lawmum tak a nih. A hma khan chu fur tui lien, fur ru tui tlak, tui lien lai dam khan patling vengbuk tlangval papui te bawphai Hi Tuiṭhapui vadunga hin an duty tawp a. Leilak, ru leilak mei mei a ni lei khan, a ṭha tawk naw lei khan mi nu le nau tlak pal khawm thil um thei ni lei khan fur ruotui tam lai lem khan chu vadunga hin an duty tawp el a na. Hi lai Vengbuk mipuihai kha leilak an siem hma a, vadung an pal kaina chu hi hi a na, ṭel ṭel mai a. Hi leilaka hin fur ruotui tam tui lien lai an hei pal kai hlak a na. A lo danger tho bawk a nih hi. Hi hi kha a na. Fur ruotui tam, vadung tui hrat zui zui a luong lai chun hi hi chu nu le nau ta ding lem chun a danger bawk tho ding chu nih. Papui Tebawp Vengbuk tlangvalhai an duty el kha a lo awm khawp el a nih hi vadung kha a na. Hi. Saw lai sawn sinthawtu khawm an la um a, buk te an bawl a. Buk te hai an bawl a, bur le bel thlai sungna hmunhai khawm a la um vawng a. Chu umzie chu sin hi zo fel chat a la ni nawh, saw tieng sawn retaining wall hai khawm an la thaw a nih ti kha ei zuk hriet thei a nih. Khi khi leilak kha a na, leilak thar ṭha tak el ei zuk nei ta hi lawm a um em a. Tuta ṭum chu ei hung suklang reng reng a nih. Zion Veng, Saikot Zion Veng hlimthla hi leilak sawrtu ding tak hai kha an ni a hi. A leilak hi Saikot Zion Veng lutna kha hei ni a. A sawrtu ding tak an ni bawk leiin Saikot Zion Veng, Vengbuk hi a hlimthla tlawm zawng hei tarlang ei tih. Vengbuk inhawi tak a ni khawm ei hei ring a nih. Mi inkhawm fe, inkhawm ṭin lai tak a nia ka lak hun hi. Tawla. Inkhawm ṭin an lo hawi mek tawla. In inhawi tak tak khawm a um tawl a nih hi, hi lai tung hi, hi lai Saikot Zion Veng a nih. Leilak ral, vadung ral tieng kha a nih. Building in inhawi tak tak hai khawm chu an lo bawl ve tho a nih hi lai hin. Hienghai hi leilak siem ṭhat a ni hma dai chengin then nal nal a an hraw laia inthawka um an ni tawl ta. Lampui hai ruok hi chu ruk laia tractor-in a tawna hai tawl a ni ding a, hei khur dup dup a. Hmasawnna hi chu ei va mamaw de aw. Rawl lungphit amanih, ceiling amanih hei sung thei hai si. Saw tieng sawn lampui a fe thei a. Nauhai, Tuiṭhaphai biel hi ei ram chin hi ei humhal khawm a ngai a nih, ei ramhai hi. Mi hnam kara tlawm te te a van zuk thang mek chin hi Saikot Zion Veng lai dam hi hmun lien tak a la um a, hmun inhawi em em kha. Infe pawna leilak tak ei hung suklang zo ta. Leilak inhawi em em el a um a, hieng lai phaizawl hai dam hi ei hlusit vat vat thei inla chu. Tuiṭhaphai biela Hmar nauhai ei dam khawsuok theina dingin hieng lai hmunhai khawm hi hmun poimaw tak an hung ni tawl ta a nih. Saw lai sawn biekin a lo um a. Saw saw ka hriet suol naw chun Meitei biekin niin ka hriet a. Ei hriet angin hnam buoi leiin saw biekin saw chu inkhawmtu ding an um ta nawh. Ni awm sawng sawn a um ṭawp el mek chu niin an lang a nih. Hi lai phaizawlhai hi Zion Veng hi in iengzat chiah am an ni ti ka hriet naw a, Saikot Zion Veng. Ka zuk en dan chun in 20 khawm hin la tling naw am a ni aw tina ka nei, in 20 hin la tling naw hi. In 15 bak la ni naw ni hai. Hi lai hi hlusit vat vat a ṭul a nih. Ram hi ei hlusit vat vat naw chu a mak a nih, ei chan bai a nih. Pathienin inbengbelna ding hmun ṭha, phaizawl hmun ṭha mi pek hai hlusit a, hnam le khawtlang, Pathien rawngbawltu, Krista rawngbawltu, hnam khawtlang ei poimaw a nih. Hnam dang kara tlawm te te a van zep thang a, hmarcha deng khawp chau chau a va um nek khan hieng lai Saikot zau, Saikot Zion Veng ti hai dam hi tlan khawmna hmuna ei hmang. Mi leilaka um ta bawk lei hin hei baw sup sup inla, hei pem lut sup sup inla, nuom um ei zuk ti a nih. Hi naupang inkhawm ṭhinghai khawm an hung mek a. Saikot Zion Veng. So, inkhawm ṭhinghai khawm an hung mek ta a nih ti kha hei hung suklang ni raw se.